Tere jälle! Täna võtame käsile ühe eriliselt keerulise ja ka eriliselt tähtsa teema. Selleks on iseseisvus. Ja iseseisvusega koos muidugi peab käsitlema ka vabadust, sest vabadus tähendab ühtlasi õigust olla iseseisev ja iseseisvus tähendab ühtlasi õigust olla vaba. Nii et kumb on kumma eeldus ja tulemus, no seda on raske öelda. Oluline on, et mõlemad oleksid, et mõlema kohta oleks meil ka mõningane teadmine, et me ka pürgiks mõlema poole ja ühtlasi oskaksime märgata, millistel eeldustel on võimalik. Millistel eeldustel on võimalik olla vaba ja millistel eeldustel on võimalik olla iseseisev ja mis siis juhtub, kui me tegelikult tahame teha otsuseid. See tähendab kasutada seda iseseisvust ja õigust. Ühesõnaga, nüüd ma ütlen, et see on kõik väga keeruline. Iseseisvust ja vabadust peetakse ju eesmärgiks ja aateks ja ideaaliks ja kõik just nagu pürgivad selle poole, eks ole. Pole tähtis, milliste ohvrite hinnaga võideldakse vabaduse ja iseseisvuse eest. Sellel on oma erinev sisu, olenevad kui indiviidi või isiksuse tasandil, grupis ja perekonnas ja kogukonnas ja ühiskonnas ja erakonnas igal pool. Püütakse just nagu iseseisvuse poole, aga pangem tähele, õigusega otsustada kaasneb kohustus vastutada. Otsustada saab üksnes juhul, kui oled küllalt vaba, kui tunned ennast valikusituatsioonis, mitte sundsituatsioonis. Sundsituatsioonis me oleme seda käsitlenud, pead tegema seda, mida kästud, nii nagu kästud, siis kui kästud, seal kus kästud, nii edasi, siis ei saa otsustada, siis peab täitma. Aga praegu käib jutt nüüd õigusest otsustada ja sellega kaasneb kohustus vastutada. Vastutada väga ei taha, see on liiga keeruline ja ohtlik ka. Järelikult tuleb vältida otsustamist, järelikult tuleks vältida vabadust. Paradoks, päris hirmus ju. Põhiseadusega on igal Eesti Vabariigi kodanikul palju õigusi, kodanikuõigusi. Aga selleks, et kasutada neid õigusi, selleks on vaja terve hulk eeldusi. Kõigepealt pead kujutama ette, milline see lähtekoht on, kuidas praegu seis on. Kes sa üldse oled, kas sa tegelikult saad otsustamises osaleda? Mis see tähendab, kas sa saad? See tähendab kõigepealt seda, kas sa kujutad ette, millised variandid üldse kõne alla tulevad. Mida saaks üldse kaaluda? Ja nüüd, kui me oleme küllalt vabad ja iseseisvad, et nüüd otsustada, siis ju me peame ette kujutama, mis siis juhtub, kui seda otsust täitma hakatakse. See juhtub lähemas ja kaugemas tulevikus, avalikult ja varjatult, lokaalselt ja globaalselt. Kohe ja hiljem, mis juhtub siis, kui me nii teeme, see peab ette kujutama. Aga see tähendab ühtlasi, et peab ära tundma. Mõni näeb ette küll, aga ei tunne ära. Ja seetõttu tegelikult formaalselt õigus on, aga moraalses mõttes ei ole. Ja seetõttu ma peaksin nüüd siis rõhutama ja kutsun kõiki kaasa mõtlema, millistel eeldustel on võimalik kasutada seda iseseisvust ja vabadust. Ühest küljest on tegemist professionaalsete küsimustega. No peab olema küllalt informeeritud, peab olema küllalt haritud, et aru saada sellest kontekstist ja võimalikest põhjustest ja tagajärgedest ja teguritest ja ressurssidest ja tingimustest ja enda ja teiste huvidest ja ühesõnaga aru saama asjast. Niisiis, aga ühtlasi peab olema ka nüüd kogemus, mis võimaldab märgata seda, mida keegi ei räägi, mis kujuneb inimese sisse läbi praktilise osalemise, see tähendab, peab olema ka kogemus. Väärtuseks ei ole pelgalt teadmised,
me oleme sellest rääkinud, ma kordan nüüd, teadmise, oskamise ja arusaamise ühtsus ja õiguste, kohustuse ja vastutuse ühtsus. Ja vaat siia ongi nüüd need võrrad maetud. Vabadusi tahetakse juurde, õigusi, igasuguseid kohustusi tahetakse vähemaks, vastutusi tahate üldse. See on väga tüüpiline ja päris inetu lugu. Mida teha? Nii on olnud, nii on ja karta on, et paljud tahavad tulevikus ka samamoodi. Ja ütleme, mingisuguse võõrvõimu all võib-olla tõesti on slikerdamine kuidagi veel arusaadav ja põhjendatud. Vabas riigis, oma kodumaal, kus me ise korraldame oma elu, loome, nii ei tohi teha. Ja nüüd rõhutan, et selle professionaalse külje kõrval ei ole sugugi vähem tähtis see, vaid on vaata, et veel tähtsamgi on selle moraalne aspekt. Tähendab, normaalne inimene, kõlbeliselt korrektne inimene ei hakka tegema otsuseid valdkonnas, kus ta mitte midagi aru ei saa. Kus ta ei kujuta ette, millest see sõltub, mis siis juhtub, kui niimoodi otsustame või teistmoodi, kolmandat moodi. Ja ei taha kuuldagi näiteks sellest, et siis, kui sa oled otsustanud, siis pead ju vastutama selle eest, mis välja tuleb. Aga vastutama peab ka selle eest, mis jätad tegemata, ehkki peaksid tegema. Peaksid tegema küll, aga ei tee. Kes vastutab? See, kellel oli õigus otsustada, aga ta ei teinud. Niisiis kõne all on otsustamise ja vabaduse iseseisvusega kaasnev moraalne külg, mis ei ole sugugi vähem tähtis kui see professionaalne külg. Tuleb lihtsalt olla küllalt haritud selleks, et aru saada mitte sellest, missugune seis pelgalt on, vaid saada aru, millest ta sõltub. Sest seda, mis on, seda ei saa muuta. Muuta saab see tegureid, et hakkaks muutuma see, mille muutumist me tahaksime esile kutsuda. Materiaalses maailmas saab muuta, aga mitte materiaalses ei saa. Ja vaat, et inseneriharidusega isikud, kes on harjunud mehaaniliste süsteemidega, mingi asjadega opereerima, kujutavad mõnikord ette, et samamoodi käib ka mittemateriaalses maailmas. Ei käi. Ja isiksuseks kujuneb inimene läbi sellise tegevuse, kus tuleb olla iseseisev. Ja kuidas nüüd teha, et juba väike laps hakkaks ennast tundma küllalt iseseisvana ja samal ajal kuulaks, arvestaks teiste inimeste seisukohti, aga ühtlasi ka saaks selgeks 2 väga tähtsat mõistet. Ja need on peab ja teine mõiste ei tohi. Kui need 2 mõistet saab lapsele pisiksele juba seal 9-kuune niimoodi saab selgeks, siis ta saab tunda ennast vabalt. Kui need mõisted ei ole üldse kõne all ja laps ei tea neid, ei ole kindel, tal ei ole neid tema sees juba. Siis võib suure tõenäosusega juhtuda nii, et kogu aeg keegi ütleb, kus sa lähed, mis sa teed, kes sul lubas, tule siia, pane ära. Võtab kogu aeg mingi käsk ja keeld ja käsk ja keeld ja laps on tegelikult vangis. Ja vangis kasvanud inimene on täiesti teistsugune kui vabaduses kasvanud inimene. Ja nii, et see iseseisvus ja vabadus ei ole sellised asjad, et vaata, kui ükskord suureks kasvanud, täiskasvanud, siis võid ennast natuke niimoodi iseseisvalt ka tunda, aga siiamaani pole sul midagi. Siiamaani teed seda, mida kästud, nii nagu kästud. Ja paljud arvavad, et see on kasvatus. Ei ole. Kasvatatakse niimoodi küll, aga see, mis välja tuleb, ei ole isiksus. See on niisugune uksematt. See on
manipuleerimise objekt, kes ei ole harjunud mõtlema selle üle, mida oleks vaja saavutada, millest see sõltub, kuidas luua eeldused, kuidas ise saavutada midagi ja ühtlasi jälgida, et see, mida me teeme, oleks kõlbeliselt korrektne, oleks rahuldav nii kultuuri seostes kui ka looduse seostes ja ühiskonna seostes, perekonna, kogukonna seostes. Neid peab sel juhul tundma ju, kui sa tahad, et see, mis sa teed, oleks kooskõlas ootustega igal tasandil. Aga ühtlasi peab siis olema valmidus ka aru saada selle tegevuse tulemustest ja tagajärg, kas tegelikult sobis sinna, kuhu ta mõeldud oli, kas tegelikult rahuldas nende ootusi, kellele see tulemus oli mõeldud. Ja siis vabaduse ja iseseisvusega kaasneb inimesele kohustus olla elukestvas õppes, olla pidevalt valvel selle üle, et ta õigustaks neid ootusi, mis tal on nii kogukonnas kui ka perekonnas ja sõpruskonnas pandud ja tööl ja puhkehetkel. Aga igal pool on kogu aeg dilemmad. Kui sa tahad kuidagi viilida ja vastutuse teiste peale sokutada, siis on ju kõige lihtsam tee seda, et mina ei tea midagi, mina ei kujuta ette ja ma pole kuulnud, ma pole näinud, ma ei orienteeru, järelikult otsustamises osaleda ei saa, aga järelikult ka vastutust ei jaga ja tegelikult kasvab niimoodi subjekti asemele, kasvab manipuleerimise objekt, kes on üsna ohtlik nähtus ühiskonnas ja kultuuris. Nii et see on küsimus, mida me täna arutame, kerget hulka ei kuulu, et see on üks keerukamaid üldse ja peab väga soovima nüüd aega ja õnne ja ma ei tea kõike, mida veel, tahet ja järjekindlust ja visadust selleks, et kõigepealt iseennast väga jälgida ja mitte teha otsuseid, millest tegelikult ei orienteeru, vaid enne otsustamist teed enda asja selgeks, veendud, kuidas see toimib ja miks nii või teisiti ja saavutad, et teised saaksid ka sellest aru, mida sa teed, mitte ainult ise teed, vaid teised ka, et see oleks haakuks sellega, mida tehakse sinu ümber, mida on varem tehtud ja kultuuris omaks võetud, normiks peetud ja ühtlasi, mis on küllalt uudne ja mis viib elu edasi. Mitte ainult teha vanu asju vanamoodi ja siis imestada, et ei lähe paremaks. Ei tule ju. Pead mõtlema ka, kuidas uuendusi teha ja kuidas teha kas või vanu asju uutmoodi või siis uutmoodi ka aga vanamoodi, aga uusi asju ja muidugi on see seotud ka mingite riskide võtmisega ja muidugi, aga see ongi elu ja selleks ongi vaja valmistuda ja mitte imestada, et elu on keeruline ja me peaksime selleks kogu aeg mitte ainult valmistuma ja saavutama valmiduse, vaid ka ennast järjekindlalt ja pidevalt täiendama, nii et head otsustamisjulgust, visadust, järjekindlust, aga enne seda tuleb saavutada valmidus. Tänan tähelepanu eest.